ставот на Бугарија е целосно ирационален и навредлив за македонците. Апелирам нормално до бугарскиот братски народ преку своите лидери да продолжи да ѝ помага на Република Северна Македонија на нашиот пат кон Европската Унија. За нас друга алтернатива нема. Българија беше државата којато прва призна Македонија. Пријателството со Бугарија не треба сега и одмак. Не можеш да создаваш идентичност, като се врнеш 1000 години назад и крадеш од българската историја. Бугарија стави вето. Го прекрши договорот за добрососедство и пријателство. От страна на правителството на господин Заев този договор не се спазва. Трябваше да приключи езика на омразата. Който се възпитава през образователната система и всичко друго, което се опитва да представи българина като едва ли не дошманин на държавата, която ние първи признахме и благодарение на което тя съществува до ден днешен. Гласувай за българските патриоти с номер 16 в интегралната бюлетина и на машината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.